Temporada di awasero a cuminsa caba, p'esey ta asina importante pa preveni dengue y monitorea e situacion di criadero di sangura. Salubridat Públiko konhuntamente ku GKMB tin diferente proyekto pa sigui konsientisá nos komunidat i asina evitá e kriadero di sangura. Mosquito Free Hotel ta un di e proyektonan ku ta inkluí tur e hotelnan pero tambe tin plan pa nos muchanan pa asina siña nan for di trempan e importansia di prevenshon di dengue ya ku esaki por kousa diferente enfermedat i por asta kousa morto. Nos a sinta ultimamente ku Mark Oduber di Meteo, anto el ta duna nos un tiki fit di loke ta bin pa ku awasero. Epidemiologie tambe ta wak e ora kiko e trend ta, dus e ultimo añanan kon dengue a subi den nos populashon, dus e ta tiki of ta hopi. Dus asina nos ta traha tur hunto. Awor ki nana nos tin e propagandanan di dengue, ku bo tin ku ègt kontrolá rònt di bo kas tur eseinan, i huntu kuné nos a nos a bai publiká awor ki un buki ku yama Super Gino, ku ta pa e mucha chikitonan pa nan haya den nan lès pakèt na skol. E aña aki tabata unu hopi seku, e kasonan di dengue no tabata asina haltu, pero esei no kier men ku mester eliminá tur potenshal kriadero di sangura pa asina evitá ku ora awa kuminsá yobe e larvanan di sangura tin lugá pa reprodusí. Pero awo nos ta trahando ku GKNB ku fe di 28 di òktober a nan ta pasando tur e barionan pa wak e zogenaamde repeat offendersnan. Dus e hendenan ku mas ku un biaha nan a yega kas anto haya kantidat di kriadero na kas. Dus eseinan ta bishitando awor aki nanan. Si nan nan ta haya un ya eigenlijk un warning anto aki dos tres siman nan lo bai e mesun kas i nan wak si e kriaderonan a wòrdu eliminá. Anto si esaki no a pasa, e hendenan lo kuminsá haya but. Si un persona ku a haña dengue un biaha kaba, ta hopi importante pa ripará rònt di kas i asina sigurá ku no tin kriadero di sangura mes, kontrolando tambe e bentananan i flit kaminda ta un tiki skur. I di e manera aki por eliminá tur posibilidat di kriadero di sangura. Si bo haya dengue mas ku un biaha, bo chèns ku bo por haya un dengue hemorrágiko òf un dengue shock syndrome ta hopi mas grandi. Entonces esaki por hiba e ora ku bo por wòrdu interná pasobra bo ta haya sangramentonan no solamente bou di kuero òf sangramento di nanishi, un menstruashon ku ta mas largu, pero bo por haya sangramentonan interno ku por hasi e ora ku bo ta pèrdè hopi fluido den bo kurpa mes ku bo por bin na fayesé. Ta hopi importante pa akudí mesora serka bo dòkter di kas si bo ta ripará algun síntoma di dengue i asina evitá ku e molestianan mas severo di e malesa aki por ataká bo. Mester remarká ku no tin vakuna kontra dengue, pero sí nos por prevení e dengue ku un bon kontrol. Un dengue hemorrágiko ta den un rato eigenlijk bo bloedplaatjesnan ta kuminsá baha, anto e ta kuminsá haya sangramento interno. Dus pa pa persona e ta diferente eigenlijk. Bo por kuminsá haya dolónan hopi pisá den bo bariga bijvoorbeeld, ku ta un indikashon hopi grandi ku algo no ta bon. Dus un persona ku a haya dengue un biaha kaba, e por kore un riesgo hopi grandi di por haya un sangramento. No ta tur ora mester, pasobra tin hende ku haya tres biaha dengue i ku no a bin ku e síntomanan di un dengue hemorrágiko. Ami ta Noemi Peña, pa Noticia Awenochi. No laga sangura hasi di bo nan lunch of dinner. Mihó prevení ku lamentá.